Ya. Nur devlet değil, dost bana var. Nur devlet değil. Sara urum ve naurum jör. Ya, Allah Kıyın şifasın. nekel. Çipasın versin. Ne görse de sarı kaç yapsat. Ya. Sarı bu Ben de Allah dostlara. şifasın versin. Ya. Çipasın versin. Sol ötken de sosun takıp bir psikolojik kuat av dem. Bir zat alat balası akep beret. Su ürtiş veret. Ötken de maşinan ürtiş vergen. Ano avru baska tepken av. Ya Ürtiş ver. sonday. Dursun mes ta. Ondaydan ya men jaktan da tabılat ondayı ya Allah. Kudayşka. Özüge oksagan menin bir eki üç tamırım bar. Bir-birimizdi joktap kep turamız. O şilap takya bar men. Ya şilap. Rahmet, rahmet. Ya. Rahmet, rahmet. Сол табырлар келгенде отырамыз, әңгіме қыламыз, жастық шақтарды естейміз. Я осындай тез-тез кездесіп тұрсақ болады екен. Әңгіме қылып сәл былай бір жастық шағымызды или буддисти білмеген жақтарымызды сұрап таңдарып жәңгелдегі де. Сол ғой. Бай, рахмет, рахмет. Осылай араласып, менің де ортам көп болған. Бәркетті. Иә, иә. Алмас, Алмас Есенхан дейтін досым бол. Уай, өте тамаша жігіт еді. Қас қайда? Жандос Самалбек қайда? Қабдол қайда? Бәр қайда? Қанай қайда? Қанай қайда? Мысалға. Қалдыр жалғызсырап, іздейм осылай. Хабарласпай? Иә, ізді. Зөв керек. Қазір бізде мүмкіншілік болды ғой мынау. TikTok арқылы хабарласа аламыз. Телефон арқылы сөйлесеміз. Иә, видеозвоны көреміз. Ол өтіп тұрай. Иә. Хабарласып тұр, білесің мекен жайыңды. Мос патривожу вес ағайынды. Қасында жүрмін мен. Болды, болды. Болды. Иә, иә. Иә, сол ғой, сол. Иә, солай, солай. А бұл құрдастарым әйтеуір жетімсіретпейді. Кеп тұрады, әйтеуір іздеп кеп тұрады. Рахмет. Менің де құрдастарым бар. Рамазан Амантай деген жағы. Сіз жағы кім бар? Серік дейтін Ибрагим атам бар. Ағам бар, ағам. Бір атам бар. Ай, ай, ай. Тәрбие өте жақсы айтады. Райым дейтін құрдасым бар. Өзіне үлкен кемпір жаңа не қылып не істеп екі бір не қылып жатыр иә. Сосын тағы кім бар менде? Көп қой, кім сұрайсың? Иә, көп болған жақсы. Қадырбай дейтін бар. Өткенде бір тап фильм түсірді. Оттегі дейді. Оттегі жақсы. Оттегі жетпейді. Бізге оттегі жетіспейді ғой. Менің оттегім сендер сияқты құрдастар. Осында ярласам, сөйлесем, рахаттанам, по душам сөйлесем, да по душам.